Kw'igenekerezo rya 16 Rusamu no mwaka, mu nama yari irongowe n'umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera, abakenguzamateka barize bongera baremeza integuro y'ibwirizwa ryemeza amasezerano agenga ingabire ikigega cimbura ibitoro OPEP kizoronsa Repubulika y'u Burundi. Umushikiranganji w'ikigega ca leta Domitien Ndihokubwayo niwe yaserukiye leta kugira ngo ashikirize imbona imvano y'iyi nteguro y'ibwirizwa. Mu nsiguro yashikirije abakenguzamateka, umushikiranganji w'ikigega ca leta yashikirije ko iyo ngabire ingana n'imiliyoni 20 z'amadolari y'abanyamerika izofasha mu guteza imbere igisata c'uburimyi mu kugwiza umwimbu. Amwe mu mahangiro yashikirije nuko hazokingirwa imitumba ihenamiye utubande no kuvomera imirima muci. Muti mbega none uwo mugambi vy'ukuri uzoba uje gukora iki? Nk'uko vyumvikana mu majambo y'umutwe y'umugambi, ni ukugira ngo hajemwo inguvu nyinshi, umwimbu w'uburimyi ushobore kwiyongera, hanyuma dushobore kugabanya kumbure ibishobora gushikira abasanzwe bafise bike bimbura, bafise bike bafungura. Muti mbega none ihangiro ry'uwo mugambi ryoba ari irihe? Ihangiro ry'uwo mugambi ni ry'uko wofasha ukagira intererano kugira ngo ushobore gutuma ingene abenegihugu babayeho vyisununura bikagenda neza, bagashobora no gusobora no guhangana n'ibibazo bijanye kumbure n'ivy'umwimbu no kugwiza umwimbu. Uwo mugambi uzokorwa, novuga nti uri mu bice bitatu bikuru bikuru, mugabo ahanini ibijanye n'ibikorwa biri mu mice ibiri. Hariho umuce wa mbere ujanye n'ivyo novuga mu gifaransa aménagement intégré des terroirs. Ni ukuvuga yuko muri iki gice hazoba gukingira imisozi, imitumba ihanamiye kumbure ahantu hari ububande n'inzuzi, hakabaho gutunganya imyonga ku rugero rw'amahegitari ashika ku 1500, hakabaho ushobora gufasha bene gihugu kuvomerera, nk'ubu nko muci hajya ku mitumba bagashobora kuvomerera, nk'abarima imboga, barima amatomati, eka mbere ndetse n'ibindi byose byoshoboka. Aha hakaba hari ihangiro ry'uko boshobora gushika nko ku rugero rwo kuvomerera nk'amahegitari 300. Hariho kubaka ibigega, hakabaho kandi no gusubiramwo utubarabara dushikana abagiye gutunganya imyonga canke kurimira mu myonga. Abakenguzamateka bamaze kunyurwa n'insiguro z'umushikiranganji w'ikigega ca leta, baciye bemeza bose iyo nteguro y'ibwirizwa.